Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ lgaṭu n ccikula avec une crème, iksan deg-s la crème pâtissière yakk d leflan. Ad wen-d-mleɣ isufar ad d-theggim i lgaṭu-yagi. Ad teḥwiǧem tamellalt, yiwen upaki la levure, nnefs n lkas-agi uyefk, tesɛam yakk lkas-agi n 240 millilitres, nnefs n lkas n sskeṛ, lkas d nnefs n lfarina, nnefs n lkas n zzit, yak ad teḥwiǧem tijṛut n kakao, une pincée n lemleḥ, cwiṭ kan, daki nnefs n tejɣelt tamecṭuḥt la vanille. Nezwir tura, aql-i rẓeɣ-d tamellalt, ad tt-rwiɣ cwiṭ. Ad rnuɣ nnefs n lkas n sskeṛ. Ad rnuɣ lemleḥ akked la vanille. Ad rnuɣ zzit. Ad rnuɣ ayefk. Tura ad tt-semlileɣ yakk, nekk ad ten-siffeɣ, lfarina. Ad rnuɣ la levure yakk d lkakao. Yakk tura ad ten-id-siffeɣ. Aql-i ssafeɣ-d yakk widen. Tura ad ten-smireɣ ɣer tmellalin-agi. Ad ten-rwiɣ. Aql-i dehneɣ-d amul s uqem n zzit. La cuisinière aql-i ceɛleɣ-tt ad teḥmu à 180 degrés. Ad t-id-smireɣ. Atan amek i tga la consistance-nni-ines. C'est un petit biscuit. Voilà. Tura terra ad yeww. 35 minutes à 40 minutes, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ma yeww. Tura ad uɣaleɣ la crème ad s-uqmeɣ sufella. Ad teḥwiǧem nus litr n uyefk, yiwen upaki n flan caramel. Teḥwaǧem ara sskeṛ parce que yesɛa sskeṛ waki. Ad teḥwiǧem daɣen snat tjeɣlin timeqqranin la crème pâtissière en poudre. Yiwet. Snat. Snat tjeɣlin. Tura ad t-id-nesseww. Atan tura yewwa lbiskuit, akka lgaṭu au chocolat. Greɣ deg-s lmus, ufiɣ-t yewwa. Yeṭṭef-iyi nnefs n ssaɛa. Nnefs n ssaɛa yewwa. Tura ad t-id-kkseɣ. Ad t-id-kkseɣ ɣer tqedduḥt iwakken ad ssirdeɣ le moule-agi. Ad s-uqmeɣ udi, ad as-rnuɣ lfarina. Atan kkseɣ-t-id tura. Voilà. Ruḥ ad d-heggiɣ tura le moule-agi. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Aql-i ssardeɣ tura le moule. Dehneɣ s cwiṭ n zzit. Ad d-smireɣ ɣer-s le flan-nni ssewweɣ. Ad d-ddmeɣ tura lgaṭu-nni, ad t-greɣ ɣer daxel, akkagi. Ad t-ǧǧeɣ tura akkaki deg ufrijider, arma yessebk yakk le flan-yaki. Ad d-uɣaleɣ ɣer-wen mbeɛd ma yismiḍ. Atan tura mi t-ǧǧiɣ azal n ssaɛa d nnefṣ ayaki deg ufrijider, ad t-id-kkseɣ akka. Ad t-lliɣ yakk s taqendurt akka, ad t-id-smireɣ. Atan. Atan kkseɣ-t-id. Tura sufella, ad s-nuqem la garniture. Kini sɛiɣ vermicelle au chocolat. Kunwi ayen i tesɛam deg uxxam, tzemrem ad tuqmem lluz effilé, tzemrem kawkaw yeẓḍen, ayen i tesɛam. Lgufriṭ, ad tessefrurim. Voilà, nekk bdiɣ-tt-id au chocolat, kemmleɣ-tt au chocolat. Voilà. Akka. Gâteau d ajdid, une nouvelle méthode. Ad ken-yeɛǧeb, parce que bnin aṭas, aṭas. Ɛerḍet-t, ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Rret-iyi-d lexbar di les commentaires. Ad wen-d-bḍuɣ tura morceau. Ad wen-t-id-serseɣ da. Ata. Au chocolat, waki xfif, waki d le flan, c'est une nouvelle recette. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Ur tettut ara appuyit sur la cloche de notification. Mlet-iyi-d ma ad tɛerḍem amek i wen-d-iffeɣ. Arut-iyi-d les commentaires. Ad awen-d-rreɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.